Бұл видеорокты мен пасша мүнетін пайым сәтен күзіге форумда бұл көзедіңнің темазы форумда қайды ұдырды дірпішка алзырға. Нөкерім ғалзы, я, бұл форумда көрізі күзілер пасшаларына аймақ пасқы темалар мұнда бар бұл форумда жізі мұналы темалар. Екізі ол темаға көрізі бұлғына теманың мұнды аралысшылар бар. Нөкерім ғалзы, қалған жіпшік мұнды кемді пасша, бұл себді темады, я, кызы пасша аны шоқ тапша, ну, он неме. Білістік болғаны кызы пара форумды шақсы білген жаңызы. Вот пайынса мұнда сұрапша. Неме дұр ол сообщение тен неме. Сыныпта я, по форумның ұңды епір. Кызы пішек алыс ше мұнды форумда ше. Форум аралыс шылары пасқы кызы көрбіс ұңды есінін дарылыс ше мұнды епір. Ну, көрім келзі, от мен пайынса ған пішек пазым, яны пасқылары көрбіс. Аны көрір пайынса тені кізі, я андыг нехті кізі. Хайди ол пішікті пазырға. Бұрны да пасшас бұл кірген нехтің адына пасшас, мұндық көзіңіз сұқкелші, я сұқкелзі пасшазыр бұл переписки тен пөлік сері. Андар басар мұнды асыл пыршы мұндық страницы, я мұнды мен пішік алсығын кізілер көп идея, ну, он страницыға жет пыршы, көршіздер. Начать новую переписку те не мега пассар мне манда. Я манда пассы. Аслки че манда манда кюзега. Ну кюрм ялзы пасчазар паинса. Вот улкызнын гатм манда урта там лигер мана паинса. Я кюшизер манда форум пуза. Подсказка и че урста пшёхта за я. Паинса тенгазе пасчазар манда нинджинджик зе пазахашир призамы упачкты я. Ну пистан сагам прилагаза. Ам темызын. Мұнды қадеде пунеменің темызын шарлап салыға керек. Көрім келзі мен пасшам бұл. Видеорок. Ну, мен аны видеорок темызы. Мұнды пасшазыр. Изеннер көрім келзі. Я. Қайде пішік алызырға. Пасчазар текст, по текст хайдик, сум кирсаларга шаририя по тама хостера, ну урл тен неме кирсаларга шарираның, видео найдик кирсаларга шарир, ну форумда хайдик из эту зону, че правил немалер да манда дик кирсаларга шарир. Пасалдар я анын, мана пасчазар по пюльксер, начать переписку я, мана по начать переписку, улох тұста, пасқы кізіге мұнды қайдыды файлар ұзызығы шәрер. Ну, көрім келзі документар, я аны мұнды ұзызығы шәрер. Аның қайды пішік көрінір, азынады мұнды көр болығы шәрер. Предварительный просмотр кен немін апасы. Ше көр көрелер ам. Мұнда педе, вот, езінер қайды пішік алзырғы. Я көршезір мұнды, вот, қайды по текст педе сұқыс пыршы, я. Амды. Разрешить участникам подключать к переписке других пользователей. Там мага пасар, пасхалары кюрерлер, пазе по пешектар алызырлар. Анаңарты пасхызы хыгырбыс үшін мұны паспаңар. Сынып пешектерінің, ну, по переписке те неме жезе пешекал сынары керек шоқ болып бірзе, аны шабызыға шарер, ол тема пазы көдерілбіз. Ол пешек келзе по оповещение тен пөлікті ол көрчі мұнды. Қызыл таңбы жақтар сықылып келген керектер мұнды көрінір. Кемсілерге пішік басқын, андары басар, аның мұнды саға менің паршы овасын етін оқысы оповещение, анды көрт чекемнің қайдық пішік келген жүзі. Че, вот, паз бізем начать переписку тен кнопкаға. Мұна личная переписка созына, тұрт піске шарылып, ше форум я. Көрінгер, ам пішік пас пұсқан сонды, сұқ келші мұндық көзені. Көршіздер, я видеорок темызы бұл құршы. Мұна мен пасқан пішік міне, пайынсаның страницызында қажын ол кірзі, оповещение да ол көрт бұрыр. Я, екі пішік бұзы, екі зын болар, үс пішік бұзы, үс сан болар. Ну, в общем, ненже пішік сілерге келген, аймақ пасқы кізілердің бұлзы, мұнда үзін пішік саны болар. Ам көрінгер, кемнің ғады пішік алшықын мұнды парох, мұна пішік алшықын кізілер мұна. Мұмен пазуқ шоқтан мұнды кізілерді қықырты болыға жарыр, я пішіке асық шоқты зыға. Алай бі кізі қықырпен мұнды екеліні пішік алзығы жарыр. Ше шоқ тапшам азыны дұқ, бұ пішік алшықын кізін ұңдайлерді модератор көрші, аға көрші. Ше олың ай,
көрік жылар пасқылар, көрімес, көрімге алзы пайын санан себденді пасқы, но модератордан пасқы, бұл піші қалшықын кізі көрбес. Аның артымында шәрер өдірдедір піші қалзыға. Но қайдықда болызды, сынып мүдік, нәйлі шаст немелер болызды, аны интернет қасығарыға шәрі бас тұсақ, чем аның артымында дек шамтықти шаст немелерді пазығы шәрер, саңай шаст немелерді қайдықда өзі интернет қасығарыға бірде жәрі бұсақ чем. Ше сірдің ғада болған сипдейтом, алқыс болзын көрген үшін.